nevi minyatürde derinlik, boyut olmaz ama ayrıntıyla zenginleşir her şey. Her aşamasında kendine özgü teknikleri vardır. Ben Gülçin Almaç, minyatür sanatçısıyım. Yaklaşık 24 yıldır bu işle uğraşıyorum. Bu sanatlara üniversite yıllarımda, öğrenciliğimde başladım. Her zaman resim çizerdim. Önce çizim dersleri, sonra kara kalem sanat dersleri almaya başladım. İş hayatım başladığında geleneksel sanatlara tanıştım ve devam ettim. Yaklaşık 24 yıldır minyatür sanatıyla uğraşıyorum. Bu büyük bir aşk. Başladığında bırakamıyorsunuz. Bilgilendikçe daha çok seviyorsunuz. Tanıdıkça daha çok öğrenmek istiyorsunuz. Çünkü sizin tarihiniz de kapsıyor. Sanat tarihiniz de kapsıyor. Onunla birlikte mimari ve kültürü de kapsıyor. Bir sürü bilgilenmenin içine giriyorsunuz aslında bir sanatı tuttuğunuzda. Minyatür sanatı, resim sanatı. Bunu farklı düşünmemek lazım. Geleneksel sanatların içinde daha şöyle diyelim, kayıt cihazların olmadığı ama el yazması kitapların olduğu dönemlerde kitapların içindeki bilgilerin resmedilmesi için minyatürler yapılmış. Bu resimler şimdi günümüzde artık tablo olarak yapılıyor ama tekniği ve de ona ait felsefesi değişmiş değil. Bir eserin özgün olması için size ait bir fikriniz oluyor ve ona bağlı araştırmalara başlıyorsunuz. Bu bir efsane olabilir, bir hikaye olabilir, gündelik hayatta bir durum olabilir, şehir olabilir. Bunun araştırmalarını yaptıktan sonra taslak çizimlerini yapıyoruz. Ondan sonra da boyama aşamasına geliyoruz. Yani boyalarımız olabildiğince kaliteli, natürel boyalar, mürekkep, altın, çok ince samur, kedi kılından olan fırçalar. Bu malzemelerle birlikte tekniklerimizi uyguluyoruz. Yani tekniğimiz dediğimiz altının baş başına ayrı tekniği var. Sürmenin boyaları çok düz, pürüzsüz sürmek. Gölgelendirme yoktur kendi içinde. Çok ince nüanslı tahrir dediğimiz bir çizgi şekli vardır. Bunlarla dikkat ederek boyayıp daha sonra da boyadığımız her objeyi fırçayla bir çizgi çerçevesi içine alıyoruz. Bu nüanslı tahrir dediğimiz. Hemen hemen hepsini, yani her hareketi sınırlıyoruz. Ondan sonra da objelerin üstündeki ayrıntıları yapıyoruz. Hani bir elbisenin bütün deseni gibi. Minyatürün şöyle bir özelliği var. Kitap sanatı olduğundan bugüne kadar olan katmanlı bir anlatım tarzı var. Yani aynı sayfada siz birkaç çerçeve içinde birkaç olayı bir arada anlatabiliyorsunuz. Ya da birkaç farklı zamanı bir arada bulundurabiliyorsunuz. Perspektifi kaldırıp ya da sınırlı kullanıp böylece çok daha rahat bir hareket, yani ufuk çizgisini kaldırdığınız zaman rahat bir hareket alanı buluyorsunuz. Bu bana benim anlatmak istediklerime çok yakın bir yol açtı. Yani nasıl ben bir hikayeyi birkaç aşamasını, bir durumun birkaç anını anlatmak istediğim için kendi özelimde, hani minyatürle karşılaştığımda evet benim sanatım bu demiştim. Aslında tabii ki bir dönemin belgesi. Yani belgeye dayalı anlatımı özellikle Osmanlı'da ve Selçuklu'da da kabul görmüş bir tarz. Benim için şöyle bir şey var, çok büyük bir heyecanla araştırıyorum. Uygularken büyük bir heyecan duyuyorum. O renge geçtikçe aramıza mesafe girmeye başlıyor. Bittiğinde de bir bitiş oluyor. Hani ondan sonra benden çıkmış, artık benim değilmiş gibi hissediyorum. Çünkü yeni bir şeyin heyecanı başlıyor.
Ben burada kendi adıma karar verdim. Herhalde ben öğrenmeyi çok seviyorum. Yani o öğrenmenin heyecanı, o ortaya çıkma sürecini daha çok seviyorum. Bir kere minyatürümde bir hikaye var. Yani bir şey anlatıyorum. Kendi içinde hikayelerin bir katmanları var. Evet, yani bulutunuzdan su akışınıza bir süre sonra yani ben bunu yapayım diye olmuyor. Yani eliniz hep ona gittiğinde artık o sizinle bütünleşiyor. Ya da ağacınız, hani hep aynı ağacı yapmaya ya da benzer ağaçları yapıyorsunuz. Her seferinde deneme de yapsak eliniz siz fark etmeden bir akışa gidiyor. Eğitim vermeye başlarken ben kendi adıma hoca olayım diye başlamadım ama şöyle bir stresi yaşadım. Bu bir kültür. Ben kendimce anlamaya çalıştım, kendimce üzerine bir şeyler eklemeye çalıştım ve bunu devredeyim. Hani hakikaten bir dönemden sonra ben bu bilgiyi devredeyim ki devam etsin. Mekanik saatler güzel saatler, tamiri mümkün saatler, otomatik, mekanik kurmalı saatlerin hepsi güzel sonuçta. Yani uzun ömürlü, hatta sonsuz ömürlü yani. Biz Bursa'ya sergi açtığımızda 1550 yılından saat var. 1500 hala çalışıyor. Ben 1954 Adapazarı doğumlu saatçi bir ailenin çocuğuyum. Babam saatçi, dedem saatçi, onun babası ve kardeşleri hepsi saatçi. Dedemin de babası saatçi. Yani 4-5. nesil saatçi devam ediyorum. Yani 50 yıldır yapıyorum bu işi. Babamın yanında öğrendim. Babamla beraber 30 sene çalıştım hemen hemen. İşte 20 senedir de buradayım. Öğrenmesi biraz zor ama sonrası güzel yani. Bu ucu açık öğrendik demek tamamen öğrenmek diye bir şey değil. Yani çok daha bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken çok şey var. Eski saatlerde de çok saatler var. Hala benim bilmediğim, yapmadığım saat de var yani. Görmediğim de var. Yeniler çoğunlukla dijital ve elektronik kuartz dedikleri saatler. Eskiler mekanik. Yani tamamen ya elle kuruyorsun ya otomatik saat kendini kuruyor. O kol hareketiyle. Eskinin ömrü sınırsız bir ömür var. Yani ömrü işte 300 sene, 500 sene, 200 sene. Ama kuartsın ömrü en fazla 30 sene, 35 sene sonra bitiyor. Duvar saati güzeldir. Eski cep saatleri güzeldir. Şu anda benim tamir ettiğim 1700 yılından 2000 yılına kadar saatler var. Saat müzesi açtılar Bursa'da. 1800 tane saat elimizden geçti aşağı yukarı. Çalışır hale geldi, sergiledik. 1,5 sene sürdü. Koleksiyonerlerin saatlerini tamir ediyoruz işte yani. Bayağı koleksiyoner var Türkiye'de. Saat kullanan bayağı bir kesim var. Onlar da tabii mekanik saat olunca belli zaman sonra bakım ihtiyaçları oluyor işte. Bakımı gerekiyor, yağları donuyor. Onların tamirini yapıyorum. Yani aşağı yukarı hepsinin kendine bir keyfi var ama tabii cep saat, duvar saatinin keyfi daha farklı. Biraz daha kaba ama ortaya bir şeyler çıkıyor yani. Parça yapıyorsunuz, parça değiştiriyorsunuz, işte parça tamir ediyorsunuz. Yani onlarla eğleniyorsunuz yani. Güzel bir şey. Yani saati elinize alsanız önce arızayı bulmak zorundasınız. Yani arızayı hastalığı bulduktan sonra tamiri kolay. Tamir şöyle, yedek parça bulamasanız da ürettirebiliyorsunuz da bazılarını. Hepsi olmakla beraber. Parça tedariki çok sorun değil, buluyorsunuz. Bir kere dünya ile irtibatlısınız. Yani internetten o şeyle dünyanın her yerinden istediğiniz parçayı herhangi bir saatçıdan, saat tamircisinden de tedarik edebiliyorsunuz.
Koleksiyon saatlerini tamir ettiklerim oldu. İşte 1700'de, 1150'de üretilmiş saatler arıza yapmış. Onların tamirinde keyif alıyorsunuz tabii yani. Çalışmamış. 100 senedir, 150 senedir çalışmıyor. 100 sene çalışmıyor. Onları tamir ettik işte. Yani 5-10 tane, 20 tane vardı kayda değer önemli saatler. Yani tamiri. Bir gün tutan da var. Birkaç saatte biten de var. Yani bu arızasının ağırlığına göre. Zevkli bir iş yani aslında. Bir şey yapıyor, ortaya bir şey çıkıyor. Onun tadını alıyorsunuz yani. Zevkli oluyor. Sizin için bir angarya değil yani. İşte yani ben yaşında, 65 yaşındayım ben. İşte evden geliyorum, saat tamirine oturuyorum yani. Tamirat yapıyorum. Günüm renkli geçiyor. Para da kazanıyorum az veya çok neyse. Ama hiç olmazsa değişik insanlarla tanışıyorum. Değişik saatler. Yani renkli günüm geçiyor yani. Hayatım içerisinde güzel tabii. Saatçılık benim hayatımda bana daima mutluluk veren bir meslek yani. Güzel bir meslek. Hoşlandığım bir meslek. Tabii benim de mesela bazen takıldığım var. Benim de takıldığım, benden de iyi ustalar var. Başka konuda adam uzmanlaşmış ustalar var. Sorduğumuz, paslaştığımız da var yani. Ya bunu nasıl yapsak, böyle böyle var da böyle nasıl yapsak? Danıştığımız ustalar var. Yani bunu ucu açı değil mi ya adam? Biz de bu alaylıyız. Bir de Avrupa'daki ustalar, Avrupa'daki ustalar şeyli, mektepli, bilimsel çalışıyor onlar. Yani bilimini öğrenmişler. Biz bunun ilmini bilmiyoruz yani. Bilim olarak da bilmiyoruz. Sonuçta yapıyoruz ama işte yani Türkiye'de ben isterdim, çok istedim, çok söyledim. Bunun bir mektebi olsun, okulu olsun yani.